Faodaidh sinn a-nis tionndadh a dh'ionnsaigh a' chaibideil seo a leugh sinn, 17mh caibideil ann an Soisgeul Eòin. Is mura deònaich an Tighearna ar cuideachadh, chaochail leinn airson ùine ghoirid beachdachadh air a' cheathramh earrainn thairis air an fhichead. Athair, is àill leam an dream a thug thu dhomh gum bi iad maille rium, far a bheil mi, chum gum faic iad mo ghlòir a thug thu dhomh, mar ghràdhaich thusa mi, mun do leagadh bunaite an domhain. Tha sinn a' meas gu bheil na caibideilean seo eadar an 13mh caibideil, no co-dhiù an 14mh caibideil, sìos gu deireadh an 17mh caibideil an seo, gu bheil e na aon bhuidheann sònraichte de smuaintean agus de theagasg air Crìosd ga dhèanamh air an luchd, air a dheisciobail gu sònraichte ach air an luchd anns an fharsaingeachd. Agus co-cheangailte ri na caibideilean seo, thathas ag ràdh gun tuirt an dìoghair Richard Baxter, an dìoghair Shasannach sin, gun robh barrachd brìgh anns na caibideilean seo na bha sa h-uile leabhar a-riamh a chaidh a sgrìobhadh le daoine. Agus chì sinn gu bheil an Tighearna, gu bheil e, mar gum biodh, a' toirt na smuaintean agus an teagasg a tha sna caibideilean seo gu crìoch le nì ghlòrmhor às leth a shluaigh fhèin. Ùrnaigh anns am bheil e a' dèanamh eadar-ghuidhe airson a shluaigh fhèin. Agus tha sin, tha sinn a' creidsinn, na nì a bha na eachdraidh fhad 's a bha e anns an t-saoghal seo, a' dèanamh gnothaich ri Dia às leth a shluaigh fhèin. Tha, agus smaoinichidh sinn air an àite anns a bheil e, aig an àm anns a bheil e a' dèanamh an ùrnaigh seo a th' againn ann an Soisgeul Eòin, anns an 17mh caibideil. Saoilidh sinn gu bheil e na iongantas do-labhairt dhuinn, agus smaoinichidh sinn gu bheil e air ball a' dol a-mach a dh'ionnsaigh an lios a bh' ann an sin, far an robh e gu bhith ann an cruaidh leac anama, air a bha e gu bhith ag ùrnaigh ri Dia, co-cheangailte ris a' chupan a bha e a-nis gu bhith a' gabhail agus gu bhith ag òl. Agus chan e a-mhàin gun robh e a' dol a dh'ionnsaigh Gethsemane mar sin, ach tha e cuideachd agus aghaidh air àmhghar a' chroinn-cheusaidh. Agus an ath mhadainn, 's iongantas, às dèidh seo, chaidh e a thoirt a dh'ionnsaigh a' chroinn-cheusaidh, agus air feasgar an ath latha chaidh a adhlacadh. Agus nuair a tha a leithid sin a smuaintean sòlaimte air cùlaibh an ùrnaigh seo, cinnteach gum bu chòir dhuinn gu lèir geur-aire a thoirt dhan an nì a tha Crìosd ag ràdh. Agus seall, chan ann a' gearain air a shuidheachadh fhèin a tha e idir. 'S ann a tha e a' dèanamh gnothaich ri Dia às leth an t-sluaigh seo. Agus tha trì nithean ann a bu mhiann leam a thogail co-cheangailte ri mar a tha an Tighearna a' guidhe airson a shluaigh fhèin anns an ùrnaigh seo. An toiseach, mar a tha e a' labhairt ri Athair. Tha e ag ràdh, Athair, is àill leam. An dòigh iongantach sin anns am bheil e a' cur aghaidh air Dia, agus ag ràdh, Athair, is àill leam. Agus a-rithist, an nì a tha nam broinn an ùrnaigh a th' aige. Thall an nì a tha e ag ràdh, an dream a thug thu dhomh gum bi iad maille rium far a bheil mi. Agus anns an treas àite, an adhbhar airson am bheil e ag iarraidh am buidheann sònraichte seo a bhith còmhla ris far a bheil e. Tha e ag ainmeachadh an seo, a chum gum faic iad mo ghlòir. Mo ghlòir a thug thu dhomh, oir ghràdhaich thusa mi mun do leagadh bunaid an domhain. Uill, na trì smuaintean sin ma-thà. An toiseach, mar a tha e a' tighinn a dh'ionnsaigh Dhè. A' mhodh air a bheil e a' tighinn a dh'ionnsaigh Dhè às leth a shluaigh fhèin. Agus chì sinn gu bheil e ag ainmeachadh mar seo, Athair, Athair. Agus feumaidh sinn a bhith a' cuimhneachadh gu bheil nì ann am broinn an dàimh anns am bheil Crìosd mar Mhac a' seasamh ri Dia mar Athair, nach eil ann am broinn an dàimh anns am bheil sluagh Dhè ri Dia idir. Ged a tha sluagh Dhè air an gairm mar mhic do Dhia, agus ged as urrainn dhaibh fhèin gu sgriobtarail agus gu laghail a bhith a' gairm air Dia mar Athair, gidheadh tha sinn an seo agus tha e ag ràdh, Athair, ann an dòigh a tha sònraichte. Tha e mar an Dia eadar-mheadhanar, a' tighinn a dh'ionnsaigh an Athar shìorraidh, agus tha e ag ràdh, Athair, agus ann am broinn sin, tha e a' gabhail a-steach gur e a th' annsan ach Mac sìorraidh Dhè, gur e a th' annsan ach Mac sìorraidh an Athar shìorraidh, agus am Mac ann an rìoghachd na h-eadar-mheadhanarachd, a' dèanamh gnothaich ri Dia às leth an t-sluagh shònraichte seo. Tha fios againn, mar a tha an fhìrinn a' dèanamh aithnichte, gu bheil Crìosd air a ghineamhainn le gineamhainn shìorraidh, gur e Mac sìorraidh a th' ann, nach robh àm sam bith ann an eachdraidh na diadhachd às nach robh an dara pearsa na Dhia am Mac, agus e air a ghineamhainn le gineamhainn shìorraidh. Agus tha e an seo ann an nàdar na daonnachd, agus tha e gu math air staiseach fulangas cho uabhasach 's a bha riamh ann an eachdraidh chreutair, agus tha e ag ràdh, Athair. Agus tha fios aige gur e Athair e. Agus tha fios aige, chan e a-mhàin gur e Athair e, ach cuideachd tha fios aige air toil Athar. Tha fios aige air rùn falaichte agus sìorraidh Dhè. Tha fios aige mar an dara pearsa air dè a th' ann an toil agus ann an rùn Dhè a thaobh an t-sluaigh a tha seo. Agus sin an nì a tha e ag ràdh, Athair, is àill leam. Ò, uill, tha e ag ràdh, nach eil sinn fhìn ag ràdh sin? Is àill leam gum biodh leithid siud nam eachdraidh. Agus nuair a tha thu a' cur d' aghaidh air Dia, canaidh tu, Ò, Thighearna, biodh a leithid seo nam eachdraidh. 'S e seo mo mhiann, 's e seo m' iarrtas. Uill, tha sin fìrinneach. Tha, ged a tha sluagh Dhè ag ùrnaigh mar sin anns an t-saoghal, cha robh aon a-riamh a b' urrainn a leithid seo a ràdh. Chan e a-mhàin nach b' urrainn dhaibh gairm air an Athair mar a tha sinn a' gairm air. 'S urrainn dhaibh gu deimhinn a bhith a' gairm air an Athair, do bhrìgh 's gu bheil spiorad na h-ochd-mhacachd annta a' glaodhaich Abba, Athair. Ach chan urrainn dhaibh idir a bhith a' gairm air mar an Athair, mar a bha sinn a' gairm air, oir 's e a bh' annsan ach Mac sìorraidh Dhè. Agus còmhla ri sin tha e ag ràdh, is àill leam, is àill leam an dream a thug thu thugam iad maille rium, far a bheil mi. Nise, seall an nì, air cùl an nì a tha e ag ràdh an seo. Is àill leam. Mar a thuirt sinn, tha fios aige air, mar a tha aon de na h-ùghdaran ga chur, tha fios aige dè th' ann an leabhar rùn-fhalaichte Dhè. Tha fios aige dè th' anns an leabhar sin, agus tha e a' tighinn a dh'ionnsaigh Dhè, agus tha e ag ràdh, is àill leam gum bi do rùintean air an coileanadh ann an eachdraidh an t-sluaigh seo a thug thu dhomh. Tha dealbh againn air Crìosd an seo, tha e air leth òirdheirc, oir tha e ag ràdh, is àill leam. Tha e a' nochdadh a-mach gu bheil an aon toil, gu bheil an aon rùn aige fhèin a thaobh an t-sluaigh seo agus a th' aig Dia an Athair a thaobh an t-sluaigh seo. Tha e ag ràdh, is e mo thlachd-sa, is e m' iarrtas, is e m' ùrnaigh dhan taobh-san, seadh, is àill leam gum bi iad maille rium far a bheil mi. Aon achainnte a dh'iarraidh Bhèill, cha do rinn thu air a cleith carson. Tha e do bhrìgh 's gur e a th' ann ach pearsa dhan an diadhachd. Do bhrìgh 's gur e a th' ann ach neach a tha a' tighinn a dh'ionnsaigh Dhè an Athar ann an nàdar na daonnachd, ann an riochd na h-eadar-mheadhanachd, agus a' tighinn agus mar gum biodh a luach na prìs ceannach, na prìs saorsa an t-sluaigh seo aige fhèin na làimh. Mar gum biodh e a' tighinn a dh'ionnsaigh Dhè agus ag ràdh seo, is e mo thoil-sa gum biodh an sluagh seo a-nise maille rium far a bheil mi, agus chan e a-mhàin gum bheil làn lorg agam fhìn air gur e seo rùn Dhè dhan taobh, ach tha mi fhìn a' tighinn agus tha prìs saorsa an t-sluaigh seo agam nam làimh. Tha mi ann an làthair Dhè agus inntinn Dhè agam agus prìs saorsa an t-sluaigh seo agam fhìn, agus tha mi a' seasamh ann an làthair an Athar agus ag ràdh, Athair, is àill leam an dream a thug thu dhomh. Carson a tha e ag ràdh, is àill leam an dream a thug thu dhomh, gum bi iad maille rium? Dè tha e a' ciallachadh nuair a tha e ag ràdh, an dream a thug thu dhomh? Uill, is cinnteach gu bheil e a' gabhail a-steach seo an toiseach, gu bheil e a' gabhail a-steach gun d' fhuair iad ann an cùmhnant sìorraidh. Chaidh an taghadh ann an Crìosd mun do leagadh bunaitean an domhain. Tha iad ann an cùmhnant aigesan, agus tha iad anns a' chùmhnant sin, agus is esan ceann a' choicheangail na chùmhnant sin, agus tha e mar uallach airsan a bhith a' coileanadh aghairteasan Dhè, seadh, tha e mar uallach airsan a bhith a' riarachadh uile aghairteasan Dhè às a leth. Agus tha e ag ràdh, an dream a thug thu dhomh ann an cùmhnant, tha mi a-nise làn ullamh gu bhith gan cur saor le mo bhàs. Tha mi làn dheiseil air a bhith a' dol a dh'ionnsaigh a' bhàis, air a son. Agus tha e ag ràdh, is àill leam an dream a thug thu dhomh, gum bi iad maille rium. Agus tha e ag ràdh cuideachd, tha, gum bi iad air an toirt dha a-mach às an t-saoghal. 'S e sin, tha iad air an gairm, agus chan e a-mhàin gum bi iad air an gairm anns an t-saoghal agus a-mach air falbh bhon an t-saoghal, ach tha iad air an gairm gu bhith a' dol gu bràth còmhla ris an Tighearna far a bheil iad. Tha a h-uile nì a th' ann an sin, tha an crochadh air gum bi Crìosd a-nise gu bhith a' dol a dh'ionnsaigh a' bhàis air an son. Chan urrainn a bhith gum bi iad a' dol gu bràth gu bhith maille ris an Tighearna, eadar-dhealaichte ri Crìosd a bhith a' leigeil anam sìos air an son. Athair, is àill leam, is e seo mo thlachd agus mo mhiann, do thoil gun dèanadh leam. Tha am miann seo agus an toil seo, 's e a th' ann ach nì a tha dlùth dha mo chridhe fhìn, agus tha mi ag iarraidh a-nise gum bithinn a' faighinn an luach seo ann an dòigh às nach robh iad a-riamh ron a seo agam. Tha sinn a' ciallachadh leis an seo, tha mi gu bhith a' leigeil sìos m' anam air an son, agus tha iad gu bhith ga riaradh a-nise air an ceannach le m' fhuil a tha mi gu bhith a' dòrtadh air an son. Is àill leam an dream a thug thu dhomh. Cionn 's a tha dùil agad fhèin a bhith a' dol a dh'ionnsaigh glòir, 's cinnteach, ma tha dòchas idir agad a rèir na fìrinn, gur ann air slighe a' chroinn-cheusaidh a tha thu a' dol a dh'ionnsaigh glòir. 'S e sin an t-slighe a tha air a coisrigeadh dhuinne tron a' bhrat-roinn. 'S e sin ri ràdh tro fheòil fhèin. Chan eil a' chòrr a leth ann air an urrainn do dhaoine a bhith air an dèanamh tèarainte fa chomhair na sìorraidheachd, ach gum bi iad a' dol air an t-slighe seo a tha esan a-nise gu bhith a' fosgladh mar shlighe a tha nuadh agus mar shlighe a tha beò. Athair, is àill leam. Agus seall an nì a tha e ag ràdh san dàrna h-àite. Buidheann air a bheil e a' bruidhinn. An dream a thug thu dhomh, gum bi iad maille rium far a bheil mi. An dream a thug thu dhomh. Ah, uill, chan eil an saoghal, a chàirdean, chan eil iad a' faicinn an dream seo gun tig iad gu solas ann an àm math Dhè. Chan eil an saoghal comasach air a bhith a' leughadh còir a' bhuidhinn seo idir, agus chan eil iad a' tighinn gu fradharc ann an eachdraidh an t-saoghail, gus an tig àm sònraichte. Tha iad gu bhith a' tighinn am fradharc ann an àm math Dhè. Fhuair esan iad ann an co-cheangal, fhuair e iad ann an còmhnant sìorraidh. Am bi lorg aig Dia air a h-uile neach a th' ann an seo? Tha lorg aig Dia, tha sinn a' freagairt, air a h-uile h-aon aca. Chan e a-mhàin gum bi iad na làthair mar bhuidheann, ach tha iad na làthair mar anam fa leth. Tha iad na làthair mar anam fa leth, agus tha Crìosd ag ràdh, chan e a-mhàin gum bi iad nan aon bhuidheann às leth am bi iad gu bhith a' dol a dh'fhaighinn a' bhàis, ach tha e a' bàsachadh, tha e a' dol a bhàsachadh airson gach aon aca. Ò, nach e seo a tha math. An dream a thugadh dhomh, tha iad bhon shealladh falaichte ann an rùn Dhè, ann an cùmhnant Dhè, cuideachd, is aithne do Dhia iad, agus tha iad dlùth do chridhe Dhè, tha iad dlùth do chridhe an Eadar-mheadhanair, tha iad dlùth dha chridhe gun a leithid seo a dh'ìre, gum bi e gu bhith a' faighinn a' bhàis air an son. Ò, nach e an teagasg ud, a chàirdean, nach e an teagasg ud a tha mearachdach, air a tha fàgail slàinte dhaoine an urra ri daoine iad fhèin. Seall, tha cuid ann agus canaidh iad, ah, uill, faodaidh tu facal cuireadh an t-soisgeil a chur air falbh bhuat. Faodaidh tu buannachadh ann a bhith a' cur air falbh àithntean Dhè. Agus mura gabh thu, 's e do chara fhèin a th' ann an sin. Uill, tha sin ceart bho aon shealladh, ach seall, an sluagh a tha Dia a' roghnachadh gu bhith teàrnadh, tha iad sin gu cinnteach gu bhith air an gairm le Dia. Tha iad air an comharrachadh ann an cùmhnant Dhè, agus tha iad gu cinnteach ann am broinn eadar-ghuidhe Chrìosd, agus tha Crìosd ag ràdh mun timcheall nach do chaill e a h-aon dhiubh ach mac an sgrios, chum 's gum biodh an sgriobtar air a choileanadh. Tha Crìosd ag ràdh, is iad seo am buidheann airson am bheil mise a' dol a dh'ionnsaigh a' bhàis, an dream a thugadh dhomh. An dream a ro-dhèanadh e, ro-òrdaich e iad mar an ceudna, a chum a bhith co-chosmhail ri aon mhath a' Mhic, chum 's gum biodh esan na chiad-ghin am measg mòran bhràithrean. An dream a bh' ann an sin, ghairm e anns an t-saoghal. Chan e a-mhàin gun do ghairm e iad le gairm choitcheann an t-soisgeil, ach thàinig gairm an t-soisgeil gu bhith èifeachdach nan eachdraidh. An dream a ghairm e, dh'fhìreanaich e mar an ceudna, agus an dream a dh'fhìreanaich e, ghlòraich e mar an ceudna. An dream a thugadh dhomh. Fhios agaibh, tha buaidh bàs fear-saoraidh, tha e gu bhith air a cho-chur ri eachdraidh a h-uile neach dhan an fheadhainn a bh' ann an seo, ma bheil e ag ràdh gur iad an dream a thugadh dhomh. Tha e ag ràdh, tha iad air an toirt dhòmhsa, agus chan ann gu dìomhain a thugadh dhòmhsa iad. Tha iad air an toirt dhòmhsa air a leithid de dhòigh agus gum bheil mi gu bhith a' faighinn a' bhàis air an son. Tha iad gu bhith a' creidsinn nam ainm-sa ann an àm math Dhè. Tha iad gu bhith nan luchd-com-pàirt de nàdar na diadhachd ann an àm math Dhè. Tha iad gu bhith air am beannachadh leis gach uile bheannachadh spioradail ann an ionadan nèamhaidh ann an Crìosd. Tha iad gu bhith ag iodhlainn ìomhaigh an duine nèamhaidh, agus chan eil aon aca gu bhith tighinn goirid air a leithid sin a ghlòrmhorachd. Carson? Tha e do bhrìgh agus gun thugar dhàsan iad gu bhith gan teàrnadh. Thugar dhàsan iad. A chàirdean, chan e nì aotrom a th' ann an obair an teàrnaidh ann an Crìosd ann. 'S e a th' ann ach dòigh teàrnaidh Dhè, dòigh teàrnaidh a tha air a nochdadh a-mach mar an dòigh a chuir Dia a tha a-mhàin glic air chois. Dia a tha uile-fhiosrach, chuir e air chois e. Dia a tha uile-chumhachdach, chuir e air chois e. Agus chan e a-mhàin gun do chuir e air chois e 's gun rùnaich e, ach chaidh e air adhart gu bhith ga choileanadh ann an eachdraidh aon ghin mhic fhèin. An dream a thugadh dhomh, tha e ag ràdh, tha e gan ainmeachadh, Seadh, tha mi agam air a cur a' mheur orra anns an ùrnaigh seo. Ò, a bheil sinn fhìn, a chàirdean, air àireamh an fheadhainn seo? A bheil sinn air àireamh an fheadhainn a thugadh dhan a' Mhac, leis an Athair, mun do leagadh bunaitean an domhain? Cionn 's a tha thu gu bhith ag aithneachadh, nach eil miann agad a bhith ag aithneachadh? Nach eil miann agad a bhith gad lorg fhèin? Ann am broinn nì cho òirdheirc 's cho sònraichte seo, 's e th' ann ach nì a tha òirdheirc thar labhairt, gum biodh buidheann aig Dia às leth a bheil e a' dèanamh a leithid seo a dh'eadar-ghuidhe a bharrachd air feadhainn eile. Tha cearcall ann am broinn a bheil an sluagh seo, agus ma tha thu am broinn an t-sluaigh seo, am broinn a' chearcaill seo, tha thu tèarainte airson na sìorraidheachd. Cionn 's a tha thu gu bhith lorg, a bheil thu ann? Uill, an toiseach, dh'fhaodadh sinn seo a ràdh. Nì Crìosd fear do ghràidh. No rud a ghràdh, mar a bha an eaglais ag ràdh, tha fear mo ghràidh-sa geal agus dearg, sònraichte am measg 10,000, uile gu lèir an aoibhinn. Às rìgh Shàl bha ceann agus guaillean na b' àirde na an sluagh air fad. Ò, tha briseadh-dùil againn fhaighinn às rìgh Shàl. Thàinig e goirid ann an iomadh nì. Tha e às luath Dhè ag ràdh mu thimcheall Chrìosd, mo charaid e, 's chan eil ann fhèin aon eucoir no droch bheart. Nach e seo a tha thu fhèin ag ràdh mu thimcheall Chrìosd an seo, a tha air cosanadh do chridhe? Crìosd an seo dhan tug thu do chridhe. Crìosd an seo anns a bheil thu ag earbsa fa chomhair na sìorraidheachd. Crìosd an seo air a bheil thu beathachadh tre chreideamh, mar an aran fìor a thàinig a-nuas o nèamh. Crìosd an seo a tha do chosnadh air a leithid a dhòigh, agus gum bi thu à seo suas, chan ann gu bhith beò dhut fhèin, ach dhàsan a fhuair am bàs air do shon. Thug esan a ghràdhaich thu gun a leithid sin a dh'ìre, agus a dh'èirich a-rithist, agus a tha a-nis aig deas làimh Dhè. Nach e seo an neach a tha air cosnadh do chridhe? 'S toil leam a ràdh, aon nì a mhiannaich mi o Dhia, gu minig iarraidh mi, bhith nam chòmhnaidh feadh mo latha an taigh san àros Dè, carson a chum gum faicinn fhèin gu glan maise Iehòbhah mhòir, gum fiosraichinn 's gum faighinn sgeul na theampall mar as còir. Nì e m' fhalach an àm na h-airc na phàillean, dèanadh nì an nìomhaireachd gu fàillean dhomh, air carraig cuiridh mi. Sin iad briathran duine Dhè, a tha air a làn-shlugadh suas le òirdheirceas Dhè agus dòigh teàrnaidh Dhè, agus a tha a' dìon rìgh-ionnsaigh a' chomharraidh a th' ann an sin, comharraidh duais àrd-ghairm Dhè ann an Ìosa Crìosd. Dhòmhsa, ars an t-abstol, a bhith beò, is e sin Crìosd, bàs aodainn is buannachd an seo. Sin cainnt an fheadhainn a th' ann am broinn a' chearcaill seo. Cainnt an fheadhainn às leth a bheil Crìosd a' dèanamh a' ghuidhe seo. An dream a thugadh dhomh, tha e ag ràdh. Ò, an dream a thugadh dhomh. Ach seall a-nis an nì a tha e ag ràdh mun timcheall. Tha e ag ràdh, tha mi, ars esan, is àill leam an dream a thugadh dhomh, gum bi iad maille rium far a bheil mi. Gum bi iad maille rium far a bheil mi. Thall tha e a' labhairt ri Athair, agus tha e ag ràdh ris, is e seo mo rùn, agus tha mo rùn agus mo mhiann 's mo thoil làn-cheangailte ri toil Dhè, ri toil an Athar. Chan eil aon phiaradh air falbh às an toil a th' ann an sin o thoil an Athar, agus tha e ag ràdh, is àill leam seo, gum bi iad maille rium far a bheil mi. Nise, tha e ag ràdh gu bheil e ag iarraidh gum bi iad còmhla ris a ghnàth, far a bheil e fhèin. Uill, càit a bheil e a' dol air ball? Tha e a' dol air ball a dh'ionnsaigh folcasan do-labhairt. Tha, seall. Ged a lean cuid e gu ìre shònraichte far an robh e a' fulang, seall, cha b' urrainn iad idir a bhith ga leantainn anns na folcasan a bh' aige. Tha fear ag ràdh, mu thimcheall an nì a thachair ann an Getsemane, tha e ag ràdh gun tàinig aingeal agus gun do sheas e ri taobh a' chuspair seo gu bhith ga neartachadh. Seall, tha e ag ràdh, cha b' urrainn dha seasamh far an robh esan a' seasamh. Cha b' urrainn an aingeal seasamh an sin ann. Eadhon aingeal. Cha b' urrainn dha seasamh ann. 'S bha na deisciobail, bha iad a' ruighinn claiche air falbh. Agus bhon an t-sealladh sin, chan eil e idir a' ciallachadh, bhon an t-sealladh sin, gu bheil iad gu bhith comasach air a bhith ga leantainn far a bheil e ann an aonachd na folcasan a tha gu bhith aige, chan urrainn iad a leantainn ann. Shaltair mi, ars esan, an amar am aonar, agus do na slòigh cha robh aon neach maille rium. Cha robh aon dha luchd fhèin maille ris, cha b' urra dhaibh. Tha e a-rithist ag ràdh, an dream a thug thu dhomh, gum bi iad maille rium far a bheil mi. Dè tha e a' ciallachadh? Tha e a' ciallachadh gu sònraichte seo, saoilidh sinn, gu bheil e a' labhairt mar gum biodh e air a bhuaidh a thoirt, mar-thà. Tha e a' labhairt gu buadhach agus tha e ag ràdh, tha mi ag iarraidh an sluagh seo a bhith a' seasamh anns a' bhuaidh a tha mi air ball gu bhith a' coileanadh. Rèir mar a tha e a' bruidhinn, saoilidh sinn gu bheil a' bhuaidh aige mar-thà, agus tha e ag ràdh, an sluagh a thug thu dhomh, tha mi ag iarraidh gum bi iad maille rium nam bhuaidh. Agus a chàirdean, chan eil sluagh Dhè gu bhith faighinn càil na sluaghan a tha seo. Chan eil. Tha iad gu bhith nan seasamh ann am buaidh aon-ghin Mhic Dhè. Do bhrìgh agus gun tug mise buaidh, tha e ag ràdh, bheir sibhse buaidh mar an ceudna. Is àill leam an dream a thug thu dhomh, gum bi iad maille rium far a bheil mi. Tha mi nam sheasamh an seo, agus tha e cho cinnteach gu bheil a' bhuaidh gu bhith agam, agus tha e an nì as cinntiche a tha riamh air a bhith ann an eachdraidh an t-saoghail seo, na bhith ann an eachdraidh na diadhachd, gu bheil a' bhuaidh gu bhith air a toirt a-mach, agus is àill leam a-nise an dream seo a thug thu dhomh, gum bi iad maille rium far a bheil mi. Ò, seall, an sluagh bochd seo, seall ort fhèin nad bhochdainn, le do ghearain, leis an uile rud a dh'fhaodas a bhith agad air slighe na fàsaidh. Ò, ma tha thu ann an ràin an eadar-ghuidhe seo, is àill leam an dream a thug thu dhomh, gum bi iad maille rium far a bheil mi. Càit a bheil e a' dol? Tha e a' dol suas a dh'ionnsaigh deas-làimh Dhè. Tha e a' dol suas a dh'ionnsaigh an ionaid sin, far a bheil e gu bhith air nochdadh fa chomhair eaglais bhuadhach Dhè, tro linntean na bitheantachd. Tha e gu bhith a' dol a dh'ionnsaigh an àite sin, far a bheil e gu bhith air a thaisbeanadh na fhianais, agus cha bhi dealachadh gu bràth ann. Tha sin air a ghabhail a-steach às an nì a tha e ag ràdh an seo, gum bi iad maille rium far a bheil mi. 'S e sin, gum bi iad a ghnàth maille rium far a bheil mi. Nach e sin a tha e ag ràdh riutha anns a' 14mh caibideil? Tha mi, ars esan, a' dol a dh'ullachadh àite dhuibh. Agus ma thèid mi agus gun ullaich mi àite dhuibh, thig mi a-rithist, agus gabhaidh mi sibh dham ionnsaigh fhèin. Carson? Ach far a bheil mise, gum bi sibhse mar an ceudna. Dè thuirt e ris a' ghadaidh air a' chrann-cheusaidh? Gu deimhinn, deimhinn, tha e ag ràdh, Gu deimhinn, deimhinn, tha mi ag ràdh riut, gum bi thu maille riumsa an-diugh ann am Pàrras. Bidh glòir na ghlòir dhut fhèin, mura bi thu còmhla ris an neach seo. Bidh glòir na ghlòir dhut, mura bi Crìosd fa chomhair do shùil, mura bi co-chomann Chrìosd agad. Bidh glòir na ghlòir dhut. Och, cha bhiodh. Tha daoine ann agus tha iad a' cuingealachadh saorsa ri faigheil coimheadas dhan a' pheacadh, agus a chàirdean, cha bu bheag an t-saorsa e a bhith a' crathadh a' pheacaidh dhìot agus ga fhàgail a dh'athar taobh. Tha, ann an eachdraidh sluagh Dhè, cha bhiodh glòir na glòir dhaibh idir, eadhon ged nach biodh peacadh idir ann, nach fhaod sinn a' chainnt sin a chleachdadh. Tha, nam biodh àite a' Chrìosd seo falamh, cha b' e glòir a bhiodh ann. Cha b' urrainn a bhith gur e glòir a bhiodh ann. Oir tha glòir sluagh Dhè dlùth-cheangailte ri glòir Mhic Dhè. Tha glòir a bhuineas dhaibhsan, òsan a tha i aca do bhrìgh agus gum buin glòir dhàsan. Seadh, tha sinn gu bhith nar ciadaidhean am measg mòran bhràithrean. Agus tha am bràthair as sine, tha e a' glacadh an aire às an t-saoghal seo. Tha e a' glacadh an aire air a leithid a dhòigh agus gum bi iad ag iarraidh a bhith beò dhàsan o seo a-mach. Agus mura bi sùil air a lìonadh leis a' chuspair seo, chan e glòir a bhios ann dhaibh. Agus tha e ag ràdh gum bi iad maille rium far a bheil mi. Agus a-rithist anns an treas àite tha e ag ràdh seo, an adhbhar airson a bheil e ag iarraidh iad a bhith maille ris. Tha e ag ràdh, a chum gum faic iad mo ghlòir a thug thu dhomh. Oir ghràdhaich thusa mi mun do leagadh bunaite an domhain, chum gum faic iad mo ghlòir a thug thu dhomh. Uill, tha e coltach gu bheil am facal a tha air a chleachdadh an seo, a chum gum faic iad, gu bheil sin a' gabhail a-steach gu sònraichte gum bi iad a' gnàth ag amharc gun an sùil a thoirt air falbh. A constant or continuous gaze. Agus 's e sin an nì a tha gu bhith fìrinneach ann an eachdraidh an fheadhainn seo. Tha iad gu bhith ag amharc orrasan. Tha iad gu bhith ag amharc orrasan agus tha e gu bhith a' lìonadh an inntinn agus an aignean agus an cridheachan air a leithid a dhòigh, agus gum bi iad gu bràth làn-thoilichte a bhith ag amharc orrasan gun an sùil a thoirt dheth. Chum gum faic iad mo ghlòir. Is e sealladh an nì a tha an fhìrinn ag ràdh, chum gum faic iad mo ghlòir. Agus a bheil sin a' gabhail a-steach gu bheil iad gu bhith comasach air a bhith ag amharc air bith na diadhachd agus a bhith a' tuigsinn mar gum biodh agus a' dol a dh'ionnsaigh iomall na diadhachd a thaobh eòlas. Ach chan eil, chan e sin a tha e a' ciallachadh. Chan urrainn dhuinn, a chàirdean, a bhith a' tuigsinn no a' gabhail a-steach diadhachd a tha neo-chrìochnach ann. Chan urrainn dhuinn. A-rèist, tha e ag ràdh, tha e ag ràdh seo, chum gum faic iad mo ghlòir. Tha thu gu bhith a' faicinn a' ghlòir, tha glòir Dhè ann am pearsa Mhic Dhè ann an nàdar na daonnachd. Tha thu gu bhith a' faicinn daonnachd Mhic Dhè air a glòrachadh, agus tha thu gu bhith air do dhèanamh comasach air a bhith ag amharc orrasan mar sin. Ò, chan eil sin ag ràdh idir, chan eil sin ag ràdh idir gu bheil thu gu bhith comasach air a bhith a' breithneachadh Dhè bhon an t-sealladh sin, mar a thuirt sinn, tha Dia neo-chrìochnach, agus chan urrainn dhuinn a bhith a' dol a dh'ionnsaigh na doimhneachdan sin ann. Ach seall, gum faic iad mo ghlòir. Tha iad gu bhith a' faicinn glòir Tha nàdar daonnachd Mhic Dhè ann an sin. Agus dh'fhaodadh sinn seo a ràdh cuideachd, tha fear dha na h-ùghdaran a tha a' togail seo, chan e a-mhàin às a sin gum b' urrainn dhomh a bhith ag amharc air a' ghlòir a thaobh nàdar a dhaonnachd. Tha thu sin, agus bidh thu làn-shàsaichte leis sin. Ach tha e ag ràdh, tha thu às a sin gu bhith a' faicinn a' ghlòir bhon an t-sealladh seo, mar a tha thu gu bhith ag amharc air, mar a tha gu bhith na eadar-mheadhanar eadar Dia agus tu fhèin. 'S e sin, mar a tha gu bhith ann an sin, ann an làthair Dhè às do leth. Tha glòir, le cur mar seo, tha glòrmhorachd eadar-mheadhanarach gu bhith aithnichte dhut. Tha thu gu bhith a' faicinn glòrmhorachd ullachadh Dhè ann a bhith a' cur eadar-mheadhanar a tha gu bhith eadar Dia agus daoine, a dh'ionnsaigh eaglais fhèin. Tha thu gu bhith a' faicinn glòir eadar-mheadhanarach, agus tha thu gu bhith ga fhaicinn air a leithid de dhòigh agus gum bi a' ghlòir seo gu bhith a' buadhachadh ort fhèin, chum gum faic iad mo ghlòir a thugadh dhomh. Tha thu gu bhith ga fhaicinn, agus tha thu gu bhith a' dèanamh gàirdeachas ann. Agus tha do ghàirdeachas, tha e gu bhith na ghàirdeachas glòrmhor, na ghàirdeachas a tha gu bhith làn. Agus tha e ag ràdh, oir ghràdhaich thusa mi, mun do leagadh bunaid an domhain. Ghràdhaich thu mi. Ghràdhaich thu mi, mar pearsa dhan an Trianaid. Ghràdhaich thu mi mar eadar-mheadhanar. Ghràdhaich thu mi mar cheann na h-eaglais. Ghràdhaich thu mi mar an neach a thàinig ìosal truagh. Ghràdhaich thu mi mar an neach a tha gu bhith a' toirt a-nis a' bhuaidh. Ghràdhaich thu mi mar an neach a thug an sluagh seo a dh'ionnsaigh tèarainteachd. Ghràdhaich thu mi mun do leagadh bunaidean an domhain. Agus an gràdh seo, tha e a-nise gu bhith a' ruighinn air an t-sluagh a th' ann an seo air mhodh shònraichte. Ò, tha thu ag ràdh nach do ràinig e oir às an t-saoghal an gràdh sin. Ghràdhaich e an sluagh a bha san t-saoghal, agus ghràdhaich e gu crìch iad. Tha sin ceart. Ach seall, am measg a h-uile fèin-fhiosrachadh a th' agad am broinn a' ghràidh sin, seall, tha iomadh latha doilgheis, iomadh latha bròin, iomadh latha às am bheil thu a' gearan air nach urrainn dhut a bhith a' gràdhachadh cuspair do ghràidh mar a tha thu ag iarraidh. Ò, tha, seall, ghràdhaich thusa mi mun do leagadh bunaid an domhain, agus nuair a tha an sluagh seo gu bhith air an toirt a dh'ionnsaigh glòir, tha iad an sin gu bhith comasach air a bhith a' gràdhachadh Dhè, agus gun measgadh sam bith às a' ghràdhachadh. Chan eil cearb sam bith gu bhith air do ghràdh. Cha leig thu leas gearain sam bith a bhith air do ghràdh. 'S e a th' ann ach gràdh a tha gu bhith làn, agus tu comasach air a bhith ga ghràdhachadh mar a tha e a' faileachadh ort a bhith ga ghràdhachadh an-diugh. Tha thu comasach air a bhith a' dèanamh seirbheis dha, mar nach eil thu comasach air a bhith a' dèanamh seirbheis dha an-diugh. Tha do chridhe cho tric an-diugh, cho cruaidh, agus d' inntinn cho dorch. Ò, a chàirdean, nach math gum bi leithid seo de àm a' feitheamh air sluagh Dhè, àm às am bheil iad gu bhith a' faicinn a ghlòir, agus tha iad gu bhith air an dèanamh comasach air a bhith a' dèanamh seirbheis dha a latha agus a dh'oidhche na theampall. A bheil thu fhèin air àireamh an seo? A bheil thu air àireamh a tha air an cosnadh dhan a' chuspair seo? Às leth a bheil e ag ràdh, is àill leam an dream a thug thu dhomh, gum bi iad maille rium far a bheil mi, chum gum faic iad mo ghlòir a thug thu dhomh, oir ghràdhaich thusa mi mun do leagadh bunaid an domhain. Uill, às bith dè an ùrnaigh a gheibh freagairt, Chan e esan a tha gu bhith air a freagairt. A h-uile neach a tha air an comharrachadh le Dia ann am broinn a' chòmhnaint shìorraidh, tha iad gu cinnteach gu bhith a' faicinn a ghlòir, tha iad gu cinnteach gu bhith a' dol a dh'ionnsaigh staid na glòir, tha a' bhuaidh gu bhith a' ruighinn orrasan agus iad fhèin a' tighinn a dh'ionnsaigh lànachd na buaidhe sin fa dheòidh. Tha iad gu bhith aig a dheas làimh gu sìorraidh. A chàirdean, sluagh sona a th' ann an sluagh Dhè. Is sona thu, O Israel. Sluagh a shaoradh leis an Tighearna. Nach bu mhath, a chàirdean, a bhith air àireamh an fheadhainn seo, agus mura bi sinn air an àireamh, b' fheàrr dhuinn nach do rugadh a-riamh sinn. Cuiridh sinn ar n-anam. O Dhè ghlòrmhor, a' dèanamh fhèin tròcair oirnn. Sinn ag iarraidh a bhith air ar lìonadh leis an tuilleadh agus an tuilleadh iontais. A chòir do dhòigh dèiligeadh ri clann nan daoine. Tha sinn ag iarraidh a bhith a' dèanamh gàirdeachas a' chreideimh anns na nithean a bha sinn a' leughadh agus air an robh sinn a' beachdachadh. Tha sinn ag iarraidh a bhith air ar lìonadh le iontas, gum biodh a leithid seo fìor.